Dam cio hna maw? 2026 April ni 13 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawi si. MDF nih Mara mino an rawt hna i ULA AA sin an kuatmi hna cu CDF Mara nih an dohkalh. Chinram Mara hmunram Raka khua ah Mara mino phu Mara Thotliapi MTP tawlrelnak in an tuahmi pumpululh chuih zuamnak ah a kalmi kum tlinglo siangngakchia hna tel in Mara mino hna cu Chin Brotherhood chungtel MTC MDF nih hramhram in an rawt hna i Rakhine ralkap ULA AA sin ah an kuat hna. Atu bantuk in MDF nih an tuahsernak nih hin Mara mino phu MTP limhang a zawrter pinah MTP nih an tuahmi conference zong hnahnawhnak an pek a si i fakpi in kan dohkalh. Kannih cu Mara mino phu MTP he hmunkhat ah kan dirṭi tiah Chinram cozah chungtel Interim Maraland Council CDF Mara nih an thanh. Mara hriamtlai phu pahnih kar ah kahdohnak ngol ding le remdaihnak a um khawh nakhnga East Maraland Peace Committee nih a tawlrel lio a si i voihnih tiang i tonnak kan ngeih cang pinah hnatlaknak minsen zong kan thut cang. Hnatlaknak kan ngeihmi ahcun kaphnih hriamtlai phu nih tualchung mi hna cungah tlaihkhihnak tuah lo ding le tualchung mi an umkalnak hmun pawl ah gate tuah ti lo ding zong aa tel i IMC CDF Mara nih cun kan zulh ko nain MTC MDF nih cun an zulh duh lo ruangah peace process cu hmai a kal kho ti lo tiah IMC CDF Mara nih an langhter. Cu pinah MTC MDF nih an thanhmi ah kan ral phunkip chungin kan i venhim khawh nakhnga an timi zong kha fakpi in kan dohkalh. IMC CDF Mara nih cun SSPC ralkap lawng hi kan ral an si kan ti i mizapi he hmunkhat te ah pahdohthlennak kan kalpi cuahmah. Kannih cu mizapi cungah phungning loin tlaihkhihnak tuah, hnahnawhnak pek, mizapi nih ṭih dingin cawlcangh le hramhram in ralkap tlakter dingah tualchung mi hna va rawt ti bantuk pawl cu kan tuah lai lo. Mizapi dohthlennak ah i tel ve a duhmi nih cun zeitik caan paoh ah nan kan pehtlaih khawh i kum 18 chung paoh cu lunglawm tein kan in cohlan peng ko hna. Mara hmunram chungah hin zei bantuk hriamtlai le phu an si ah mizapi cung i ralhrang bantuk cawlcanghnak, hramhram cawlcanghnak, anmah duhthimnak tel loin siangngakchia pawl hramhram in ralkap ah tlakter le hriamnam he tualchung mi hna a ṭhihphaihmi paoh cu fakpi in kan dohkalh hna. Kannih cu pehzulh in mizapi lei ah fek tein kan dir peng ko lai tiah Chinram cozah chungtel Interim Maraland Council CDF Mara nih an thanhmi ah an langhter chih. A luancia April nili ah Chinram Palawa peng Raka khua ah Mara mino phu MTP nih an tuahmi pumpululh chuih zuamnak ah pumpululh chuih a zoh liomi Mara mino 130 hrawng cu Chin Brotherhood CB chungtel Mara Defense Force MDF nih an rawt hna i Rakhine ralkap ULA AA sinah an kuat hna tiah Palawa peng ah hrambunhmi thawngzamhnak nih an thanh. Mindat khuapi bomb thlaknak in tualchungmi pakhat a thi. Minung 10 hliam an tuar i inn 20 leng a hrawk. Chinram thlanglei Mindat khuapi chungah SSPC ralkap nih April ni 11 suimilam 10 hrawngah khan jet fighter pathum in bomb voi riat hrawng an thlak ruangah tualchungmi pakhat a nunnak a liam i minung 10 nih hliamhma an tuar kong Mindat peng ukhruaitu phu in chimnak nawlngeitu Salai Yaw Mang nih a chim. Salai Yaw Mang nih cun Tada-U vanlawng bual in a kaimi SSPC ralkap jet fighter pahnih le Magwe vanlawng bual in a kaimi SSPC ralkap jet fighter pakhat nih bomb riat hrawng an thlak hi a si i tualchung mi pakhat a nunnak a liam pinah minung 10 hrawng nih hliamhma an tuar. Cun umnak inn 20 leng a rawk i motor pali zong a rawk chih. Hliamhma a tuarmi tualchung mi hna lakah hin. A hliamhma a fak ngaimi zong an um tiah Khatit ah a chim. Mindat khuapi cu a liamcia 2024 kum November ni 9 thawk in Chin Brotherhood le Tangṭi phu nih an rak kah i December 22 ah khan an innpi in an rak lak. Mindat khuapi ahhin kaphnih kar kahdohnak a um ti lo nain SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak lengmang ruangah tualchung mi a tam deuh cu khuachung ah an um ngam ti lo i a himnak hmun kawl in ral an hrial hna tiah tualchung mi hna sin in theih a si. CDF Asho ṭangṭi phu nih Kimpun chung khua SSPC ralkap gate sakhan an kah i SSPC ralkap pariat an thi. Magway ramṭhen chungah hrambunh in kahdohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi CDF Asho le ṭangṭi phu hna nih Sadohthaya peng Kimpun chung khua i a ummi SSPC ralkap gate sakhan luhhnawh in an kah i SSPC ralkap pariat hmunril ah an thih kong Chin Defense Force Asho nih April ni 11 zan ah an thanh. Magway ramṭhen Sadohthaya motor lampi cung i a ummi SSPC ralkap thazaang 30 hrawng nih umhmun an khuarnak Kimpun chung gate sakhan cu 2026 April ni 10 zinglei suimilam 5 hrawng ah khan CDF Asho New Society Army NSA, People Revolution Alliance PRA, Magway, Minbu pengkomh Battalion 8 le Ngaphe peng Pakahpha ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah caah suimilam 2 le cheu chung hrawng kaphnih kar kahdohnak a fak. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap pariat hmunril ah an thi i hliamhma a tuarmi zong an tam ngai pinah SSPC ralkap gate sakhan i a ummi MA1 meithal zun khat, carbine meithal zun hnih le hriamnam dang zeimawzat zong kan lak chih khawh tiah Chin Defense Force Asho nih an thanhmi ah an langhter chih. Cu bantuk ṭhiam in a luancia March 25 zanṭim suimilam 12 le minute 5 zongah khan Ngaphe peng chungah rallam sialmi SSPC ralkap thazaang 50 leng nih Manchawng dam he meter 900 hrawng aa hlatnak hmun i caan karlak chung umhmun an khuarnak sakhan cu CDF Asho le New Society Army NSA ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah caah SSPC ralkap pakul an thi i minung panga leng nih hliamhma an tuar tiah Chin Defense Force Asho nih an thanhmi in theih a si. Chinram le Sagaing ramṭhen ah mah thla chungah khan SSPC ralkap kut in tualchungmi 100 leng an thi. Chinram le Sagaing ramṭhen ah a luancia mah thla chungah khan SSPC ralkap vanlawng kahdohnak ruangah sualnak ngei lo tualchungmi pa 16, nu 16 le nupa hngalh khawh lomi minung 116 an nunnak a liam i minung pariat nih hliam an tuar tiah Women for Justice WJ nih April ni 10 ah an thanh. Cu pinah SSPC ralkap hriamngan kahmi ruangah tualchungmi pa pathum le nu pahnih an nunnak a liam i SSPC ralkap nih an hmanmi leiphum bomb ruangah pa pakhat le nu pakhat an nunnak a liam. Mah thla chung lawngah SSPC ralkap nih khan pa 35 hi ralkap tla dingah hramhram in an rawt hna i cu chungah pa pathum cu tuksapur in an thah hna tiah Women for Justice WJ nih an langhter. Mah thla chung lawngah khan SSPC ralkap nih sualnak ngei lo tualchungmi cu timhciammam tein an kah lengmang hna ruangah ralzaam an karh chin lengmang. Chinram chung in ral a zaammi minung 45,000 leng an si cang i Sagaing ramṭhen ahcun 90,020 leng an si. SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lakmi thawk in ralkap phungtel in nuhrin covo pehzulh in an buar tiah Women for Justice WJ nih cun an langhter chih. Min Aung Hlaing Battalion Commander a si lio in umhmun an khuarnak Leke sakhan an lak. Deputy Battalion Commander tal in SSPC ralkap pahnih an tlaih hna i hriamnam tam ngai zong an lak. Mon ramkulh Bilin peng Karen National Union KNU brigade pakhat hmunram chungah SSPC ralkap bawizik Min Aung Hlaing Battalion Commander a rak si lio in umhmun an khuarnak Leke sakhan cu Karen National Liberation Army KNLA le ṭangṭi phu hna nih April ni 12 zing ah tlamtling tein an lak khawh kong KNU thawnglaknak hrampi le PDF thawnglaknak hrampi nih fehter in an chim i video he an langhter. Nizan April ni 12 zing ah khan Bilin peng chungah ral kong he pehtlai in a biapit ngainak hmun pakhat zong si i SSPC ralkap bawizik Min Aung Hlaing Battalion Commander a rak si lio in umhmun an khuarnak Leke sakhan cu KNLA hruainak in dohthlennak hriamtlai ṭangṭi hna nih tlamtling tein an lak khawh i Deputy Battalion Commander tel in SSPC ralkap pahnih zong an tlaih hna pinah hriamnam tam ngai zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh tiah theih si. Leke sakhan hi ralkong he pehtlai in biapit ngainak hmun pakhat a si caah SSPC ralkap nih an sungh nakhnga lo ralkap thazaang tam ngai in an hngahmi sakhan pakhat zong a si. Cun Min Aung Hlaing Battalion Commander a rak si lio in umhmun an khuarnak sakhan pakhat zong a si. April ni 7 ni khan KNLA hruainak in kahdoh hram kan thawk i ninga a rauh hnu nizan April ni 12 zing ah tlamtling tein kan lak khawh. Sakhan lak kahdohnak ah hin SSPC ralkap a thimi le hliamhma tuarmi zong an tam ngai nain an milu zattu cu dikthlir in chim awk a ṭha rih lo. Cu pinah Deputy Battalion Commander tel in SSPC ralkap pahnih zong kan tlaih hna i hriamnam tam ngai zong kan lak chih khawh. Hmunram thianfalnak kan tuah liopi a si i kan i lim hnu ah dikthlir in kan thanh ṭhan te lai tiah KNU thawnglaknak hrampi le PDF thawnglaknak hrampi nih cun an chim chap. Mandalay Muse kar ah khualtlawng mawṭaw aa let i minung panga an thi, hliamtuar an tam. Mandalay Muse kar khualtlawngmi hna nih an i citmi khualtlawng mawṭaw pakhat cu Shan ramkulh chaklei Kutkhai peng Namphaka hmunram i a ummi Luikan tlang pawng ah aa let i minung panga an nunnak a liam kong Shan ramkulh thawnglaknak hrampi nih an chim. April ni 11 zinglei suimilam 10 hrawng ah Mandalay khuapi in Muse lei ah rianṭuan aa timmi khualtlawng 17 nih an i citmi khualtlawng mawṭaw pakhat cu Namphaka hmunram i a ummi Luikan tlang pawng ah a brake a rawk i aa let tiah theih a si. Mawṭaw aa citmi hi minung 17 an si i mawṭaw khaltu he an dihlak fonh minung 18 an si. Mawṭaw aa lehnak hmun ah minung pahnih cu hmakhatte ah an nunnak a liam i minung 16 nih hliamhma fak ngai an tuar. Kachin ralkap KIA le a pawngkam i a ummi khua pawl in tualchungmi nih an zuanhnawh hna i Namphaka sizung ah an kalpi hna. Sizung i an kalpi hna lioah hin minung pahnih an nunnak a liam chap i sizung an phakpi hna hnuah minung pakhat a nunnak a liam chap tiah Shan ramkulh thawnglaknak hrampi nih cun an chim. Mandalay Muse kar khualtlawng mawṭaw lehnak ruangah nunnak liammi hna hi pa pakhat le nu pali tiin an dihlak fonh minung panga an si i mawṭaw khaltu tal in hliamhma tuarmi hi minung 33 an si. Hliamhma tuarmi hna cu an hliamhma a fah ngai caah nunnak liammi cazin hi a karh khomi zong a si tiah Seven Star Media nih a langhter ve. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Rolling land.